Tallinna Toomkiriku tornikiivri seisukord on ajas halvenenud ning lasi juba vihmaga ka vett läbi. Esimeste tööde käigus tehtigi korda katus ning nüüdseks on tornist korda tegemiseks alla toodud ka tuulelipp ja tornimuna, mis olid üllatavalt heas seisus. Selle tuulelipu puhul jah, üks asi, mida ma kindlasti ei teadnud, on siia nüüd hiljem eks sisse löödud daatum 1807, mis osutab kindlasti ühele vahepealsele remondile. Et kui siis lipp sündis 1779, siis no ütleme 30 aastat ümmarguselt hiljem midagi taga juhtub ja teda remonditakse. Torni kuul nüüd jah, nii väga üllatusi ei pakkunud. Et tema puhul on lihtsalt märkimisväärne seda suurus, et ta on tõesti, no, ma arvan, et ta on Eesti kirikutornide, no, igal väga palju on ju meil neid selliseid kuule tornitippudes, aga et ta on suurim. Tallinna Toomkiriku hoone valmis aastal 1240. Toomkirikul on Tallinna siluetis oluline visuaalne roll ning see on ka linna kõige vanem säilinud hoone. Remondi käigus leiti asja tornitipust ka üks ajalooline üllatus. Tuli üllatus tornitipust täiesti välja sisse tapituna väike puukarp, milles oli siis vaskplekist karp, kus olid kaks kirja järel tulevatele põlvkondadele. Täpselt 120 aastat tagasi, 1892. aastast, kus siis pleksepad, müürsepad ja töötajad, meistrid tegid siis suuri ehitus- ja remonditöid siin Toomkiriku tornis. Et me ei teadnud, et sellel ajal torni on remonditud ja loomulikult ei teadnud me nendest inimestest midagi. Kuna torni tippudetailid olid väga heas seisukorras, lähevad need peale kerget restaureerimist kirikotsa tagasi. Tuulelipule kaalutakse ka kulddetailide lisamist, et see päikese käes veel kaunimalt säraks.